Pini labangso amei kepado along heloving heloving pen Howraghat a-CC pen setame songja kethe keding atum lapen apar tame Dantha, Socheng Dhenta pen kevang khei aphan kechesong anokbe sarpo lapen apar tame Duarbagori constituency CC APHLC kejapon meiphu lapen apar tame chunbang kehai lapen apar tame Duarbagori mate 26 nong Duarbagori MAC constituency along Howraghat constituency along keparlo PS pen kevang anuttin meiphu lapen chunbang atum lapen apar tame ilitum Dolamara angbong ahokpet atovar kedam kethe keding atum lapen APHLC along kedo chesong raprap ingjir atum, nanglitum kadokave aphan setame neli kachesong akardom pilo, kardom. Neli men nangtum kadokave tame chinilo. Ba kachini nangtum ta do tahai, lasi neli men tame neli chethandetji. Neli men ke Dilip, neli kur ke Killing Chongkret. Akaprek Killing kali. Monit atum kaphere hore Chongkret. Non ke chepharlo tap thekthelo anta. Lasi pini jasemet labangso amei kepado along ilitum labangso Duarbagori constituency CC APHLC ameiphu akehai Mondor Sing Ingti lapen alangli along kacherapdun atum, inut banghini atum neliphan labangso amei along nangchetongduntu pu alam arjulong pensi pini neli nangtum along nangchetong longlo. Lapen neli ning arongpiklo nangtum kachingki kachethan, la kadokave alam neli nangkarjudun apot. Ansose labangso kachesong along ke, ahok kachesong along arnam do, lapen arnam si nangtum along mate ilitum along nangrap-unji. Lasi jasemet neli kaningje kangtung jongjung pen kaningje kangtung ke lahelo, neli hako pen setame neli ke regional mate ruling atum pen kaprek kaprek a party pen abirut loksi kedo abang. Neli ke regional loksi kedo. ASDC ahut setame neli ke neli constituency a secretary setame neli ke klemdun abang. Lapen apar tame KSA ahut setame neli klemdunlo. Lapen apar tame dak Dolamara setame neli branch along halabangso kecherapdun do. Lasi neli pini jasemet kaningje kangtung ke lahelo. Ilitum Karbi akhei atum kereng si kenai ma, kithi si kenai ma. Abangphutin setame kerengji aphansi ning kehang. Karbi akhei reng nangji pulo pulote Christian dun lapen le Karbi akhei kerengji kali. Hindu do ya nang pule Karbi akhei kerengji kali. Ilitum kachingthur ponji tangka tilu bol krai pen sot kali. Lasi neli FB along tame pu Karbi atum a-ot chelar nangpo pu alam neli hadak ningje. Lapen penang atum abangke comment along ta tohai hesi neliphan personal pen nangpu do. Nangli lason kaningje ke cheplangple heno pusi kipu. Kopiloma pulote labangso kechelar abangke lahenlo, kethirthip abangsi Karbi atum ke matha nangpo. Labangso kethirthipji aphan abangke non kedamtang arni methang tame ASDC kedo ahut abangke Central Committee member mandunde pusitame kadokave alam neli chini. Nahak keseng ahut pen antame election ahut antame neli chini. Election kepati cheng ahut ke anke neliphansi neli pen abangke nangtiklo pusi. Non pator pangcho dolang ne avelo ne ke study aphan neli along vanglo. Sitame inut banghini atum la Dilip Killing henlo ma kethek nai, neli mek nangjong sedang joksi si neliphan nangpu. La Dilip Killing henlo ma neli mo kethek nailo ma. Laphan pilo kepathur nangpo. Lapu pen ajoksi aphi abangke Chandrakant aphansi kepathur. Lapen Chandrakant aphan penang atum ke alo kerong pusi pulo. Lapen aphi abangke tiki kedetlo. Lasi Karbi atum ke hako pen non an tame isi a'ot kachelarle ke dolang labangso a'ot ke neli non tame ningje ingtung, eve chupur aphan. Hemprek jongsi longle pulo pulote ilitum Karbi akhei ke rengrelo. Karbi atum ke chingthurthelo. Hemprek ke ASDC ahutsi kelongvek nangji, kevandet nangji. Kopi apotsi vanvedetlo? Delhi dam amat tangka chilu vot krai. Mao kachetok ke Hemprek kali. Non ke thekdaklo. Laso ajakong an abangke chirui laplap avelo non ke. Mao pu hedi, Memorandum of Understanding pu hedi. Halaso kachetok. Laso kachetok ke kopilo ma, tangka chilu vot krai amat Hemprek abang pangsamrilo. Mao ke temporary. Hako le Arleng atum aningkanvang havar along kechonson tha. Lapen ilong long arong arong ke domo sita ningkan thom ningkan phon pardo de. Lasi havar kechonpo alun ta kedo-i Karbi akhei along ke. Laso chonvoi apot neli chinidam ateng ke. Lapen hako vangthunang. Nangchetok thutang lelo, UPDS atum tame Hemprek aphan abang chetokte si, tangka chilu vot krai amat, mos chetok rong, mos kechetok, mao kechetok ke, alangteng ke bang, apuru ke bang, itum aphan nangpichomchom ponve. Ilitum ke alangteng methang si cherai long nangji, a-ok ta ilitum ning hang ling si cholong nangpo, non ke lapu kalidet. Lasi halabangso eve chupur, halabangso a'ot ason non tame kedamtang an abangke. Lasi non abangke APHLC pen akaprek atum ke ilitum Karbi akhei kachingthurji aphan ahotur pule lakha damdet tame henone. Athe latum kopi apotsi mao chetok rong, mos chetok ronglo. La chetoktedet nangji. Autonomous State Demand Committee, ASDC puke Autonomous State aphansi kemang tangte ajat don sitame, mao ke chetoktedet nangpo. Neli rui toi alam tame ako ningje thu lemdet ingtung do. Lapen anpar tame nonsi Congress lapen BJP atum sitame Hemprek Hemprek pu. Neli kaningje kangtung ke lahelo. Jongsi Congress atum tame Hemprek nangpivekji pulote ahut isi ke Triple D, Delhi, Dispur, Diphu, sob isivet a political party lo, latum ke hang ra, rat atum aphan pangrum ra, hang nangnelo, latum angbong chingki chethansi Autonomous State ke 244A ke Constitution along dotanglo pusi labang ke itum pidet nangpo. MP atum, MLA atum, rat atum a-representative toi atum, halatum ningjedunsi, halatum chepangtangkring pensi Congress atum cheparai detsi Hemprek kevandet nangpo. Hemprek nangpo dei komarli ho pu rat aphan nangthan nangnelo, chepadun nangnelo. Lapen anpar tame langdam nang BJP atum sitame Hemprek Hemprek pu. Hemprek kehangji atum kalilo, latum ke Hemprek nangpi nangji atumlo. Autonomous State Demand Committee atum ason tha. Non la BJP atum tame, Congress atum tame, non BJP atum tame, Triple D tame, sob isivet a party lo. Latum kechingki pacheton thek nangpo, neli keningje dam nangji ke. Delhi non, Dispur non, Diphu non. State, Central, KAAC. Latum pen chingvai chingsai si Hemprek kevandet nangpo mati di. Latum isi ton mo velo non ke. Latum ke Hemprek alam si la, election kehaiji aphansi latum ke Hemprek alam ke ponchok. Latum ke kehang nangji atum nangpi implement nangji atum latum ke. Lasi non itum Karbi akhei atum aphan Hemprek nangji, Sixth Schedule pangtang nangji pusitame APHLC anchotlo. Ilitum last ke la-an velo. Jongsi ilitum khei kachingthur pon nangji pulo pulote, development aphan ke itum pathe nangne. Hemprek along longsi development ke-ongji. A kadokave development an sitame Hemprek alongsi akangthim daksi do. Non ke Assam sorkar pen nangpichomchom anchotlo. Jong he develop pusitame. Lasi ilitum jongsi Sixth Schedule jongsi pangtang pame, Hemprek jongsi longlo pulo pulo tangte, ilitum ke ahok Karbi akhei ke kerengji binong atovar ke lahenlo. Lasi neli ilitum bangphutin sitame APHLC kepangtangdunji aphan ilitum bor-i nangpo. Lasi kadokave kardom pen neli lam keta ingtonkok, kardom.